everybody, welcome to my channel. សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នា Today I am baking pawpaw bread ថ្ងៃនេះខ្ញុំធ្វើនំប៉័ង pawpaw មើលទៅគួរចង់ញ៉ាំទេនំប៉័ង pawpaw my pawpaw bread. This is how it look like. If you want some, comment below. In order to make pawpaw breads, you need pawpaw fruits, and I have fresh pawpaw. You need about 4 or 5 pawpaw fruits. បើយើងចង់ធ្វើនំប៉័ង pawpaw យើងត្រូវការផ្លែ pawpaw នេះត្រូវការ5ព្រោះវាទូច and this is brown just like banana. When it's ripe it's turned brown and it's soft. ផ្លែទៀបបារាំងនេះបើវាទុំវាពណ៌អញ្ចឹងឯងដូចផ្លែចេកអញ្ចឹងជាំពណ៌ខ្មៅមានន័យថាវាទុំហើយខ្ញុំមានប្រហែល 5-6 ផ្លែខ្ញុំនឹងបកសម្បកធ្វើនំ Now I'm going to show you how to peel pawpaw. ឥឡូវនេះខ្ញុំបង្ហាញរបៀបចិតផ្លែសម្បក pawpaw ចេញ It's similar to banana ដូចផ្លែចេកចឹង You peel out the skin and this is very ripe អានេះទុំនឹងចូល Okay, that's how you do it. យើងកាត់ហើយយកគ្រាប់វាចេញ take the seed out, you separate that. So I'm gonna continue to cut some more. I'll see you in a bit. ខ្ញុំនឹងចិតសម្បកផ្លែ pawpaw time ទៀតព្រោះយើងត្រូវការប្រហែល 5-6 because I got you need about 5 or 6 because I got a small one. This is what it look like after you separate the seed and the skin. យើងបកសម្បកហើយយើងយកគ្រាប់ចេញដូចចេះឯងយើងចិតសម្បកហើយយកគ្រាប់វាចេញមើលទៅដូចចេកចឹងឯង It looks similar to banana. That's why you can make pawpaw bread instead of banana bread. And you smash it. Smash like that. យើងច្របាច់វាចឹងណា It smells really good. It got its own scent. So the reason why you can't buy this at the store because it had a short shelf life. ហេតុអីបានយើងមិនអាចទិញផ្លែនេះបានពីព្រោះវាទុំលឿនណាវារហ័សខូចណាแล้วហើយគេអត់មានលក់នៅតាមផ្សារឯង ប៉ុន្តែផ្លែនេះវាដុះតាមព្រៃ So this fruit here it grow in the wild in Michigan. You need 3-4 cups of canola oil. យើងត្រូវការ3ចែកជា4កែវប្រេង 1/4 cups of water យើងត្រូវការ1ចែកជា4កែវទឹកសាប half cups of sugar កន្លះកែវស្ករស 2 cups and a half of flour ម្សៅ2កែវកន្លះ Salt you need half teaspoon អំបិលយើងត្រូវការកន្លះស្លាបព្រា baking soda 2
teaspoon baking soda យើងត្រូវការ2ស្លាបព្រាទូច pecan half cups pecan កន្លះកែវ vanilla 1 tablespoon vanilla យើងត្រូវការ1ស្លាបព្រាធំ eggs you need 3 eggs ពងយើងត្រូវការ3 chocolate chip half cups chocolate chip កន្លះកែវ I'm going to mix the dry ingredient ខ្ញុំនឹងលាយម្សៅ flour that's 2 cup that's another half salt អំបិល baking soda ហើយយើងលាយវាឲ្យសព្វទៅ you mix it up like that and set it aside I'm going to add the wet ingredient canola oil or cooking oil ប្រេងយើងដាក់ប្រេងកូរចឹងទៅ water ទឹកសាប ពងទា you mix it up យើងកូរវាលាយវាឲ្យសព្វ ឥឡូវនេះយើងដាក់ vanilla បានហើយយើងកូរវាឲ្យសព្វ you mix it all up again after you mix it all up you're gonna add flour you add the flour a little bit at a time យើងដាក់ម្សៅបន្តិចម្ដងហើយយើងកូរ you mix it up in the meantime I turn on the oven preheat to 350 ខ្ញុំបើកចង្ក្រាន350 degree កម្ដៅ mix it like that លាយវាឲ្យសព្វ to add sugar ឥឡូវនេះដល់ពេលដែលយើងដាក់ស្ករយើងកូរ យើងដាក់ chocolate put chocolate in and pecan mix it all up good I use this to spray my pans 9x5ខ្ញុំប្រើម៉ាក់នេះបាញ់ចានដុតនំ 9x5 យើងបាញ់ចឹងទៅកុំឲ្យវាជាប់នំពេលយើងដុត after I mix it up I put it in the pans ខ្ញុំលាយហើយខ្ញុំដាក់ចូលនៅចានទូចហ្នឹងហើយយើងនឹងដុតវា I'm gonna put in the oven 350 degree for 55 minutes ខ្ញុំដាក់នៅក្នុងចង្ក្រានដុត55 minute I add 10 extra minute ខ្ញុំថែម10 minute ទៀតពីព្រោះភ្លើងវាស្ទើរហើយនំអត់ឆ្អិនដល់ក្នុង
And this is what it should look like មើលណាឃើញវាប្រេះឡើងស្អាតទេ